siya mag-ampo. Siya nagpabiling matunud-anon ug puno sa pagtuo bisan sa kalibutan puno sa kalisod. Ginoo, salamat sa bagong adlaw. Ikaw ang akong usog sa tanan nakong buhaton. Isidro, ayaw kalimot sa uma. Oo, Maria. Awa na. Sige rat ampo. Halugi tani. Bapa ka mo man diha. Ang pagtuod dili babag sa trabaho. Mao kini ang akong kusog. Apan, bisan unsa kalig-on, mukurog usab sa kalisod. Kamot ko adlaw-adlaw. Pero murag dili gihapon igo. Ngano man Ginoo. Unsa may kulang nako. Wala ko nang hayo og daghan. Bisan gamay lang palihog tabagi ko. Ang iyang pagtuod tinuod og putli. Pusa kita ang tabang kaniya. Dili mo ba to? Ganaw. Pedro, asa si Isidro? Tuwa pa sa simbahan ng apo. Pero tanawa. Isidro, kinsa may nagtrabaho sa imong uma? Ang Ginoo ang nagtabang sa mga nagtuo ug naningkamo.